su chudźi po duchu, kiž su hłódni a lačni za sprawnosću. Lubuj Knjeza swojeho Boha z cyłeje wutroby, z cyłeje swojeje duše. Syno Dawidowy, smil so nade mnu! Što chceš, zo bych ći sčinił? Knježe, zo bych widźał. Njech widźiš. Won z wami! Chcu, zo by templ zaso był dom modlenja! To je moje ćěło, kotrež so za was podawa. Mištrje, budź postrowjeny! Judašo, přećelo, k čemu sy přišoł? Wokošejo přeradźeš Syna čłowjeka? Ja sym widźał, kak je wón z złóstnikami, hrěšnicami a cłownikami wobchadźał a jim do domu chodźił, zo by z nimi jědł. Kajke tole hrube rěče! 66 lět su na našim templu twarili. A wón chce jón za tři dny zaso stajić. Wón je Boha hanił! Što trjebamy hišće swědkow? Sće słyšeli bohahanjenje? Wotewr so, zemja, a póžri mje! Najlěpšeho wšitkich ludźi sym jeho njepřećelam přepodał. Woni ći wumjetuja, zo sy so za krala Židow sčinił. Što je na tym? Moje kralestwo njeje z tutoho swěta. Jězus Nazaretski ma so křižować. Žiwy je wostał. Hladaj Jězusa. Hladajće wšitcy. Bić so mi chce! Wótče, do twojeju ruku podam swojeho ducha. Dokonjane je. Ćěło tu hižo njeje, ale ruby leža hišće tu w rowje. Rabbuni! Njedótkaj so mje, přetož njejsym hišće k Wótcej spěł. po duchu, kiž su hłódni a lačni za sprawnosću. Lubuj Knjeza swojeho Boha z cyłeje wutroby, z cyłeje swojeje duše. Syno Dawidowy, smil so nade mnu! Što chceš, zo bych ći sčinił? Knježe, zo bych widźał. Njech widźiš. Won z wami! Chcu, zo by templ zaso był dom modlenja! To je moje ćěło, kotrež so za was podawa. Mištrje, budź postrowjeny! Judašo, přećelo, k čemu sy přišoł? Wokošejo přeradźeš Syna čłowjeka? Ja sym widźał, kak je wón z słónikami, hrěšnicami a chrowami wobchadźał a jim do domu chodźił, zo by z nimi jědł. Kajke tole hrube rěče! 66 lět su na našim templu twarili. A wón chce jón za tři dny zaso stajić. Wón je Boha hanił! Što trjebamy hišće swědkow? Sće słyšeli Boha hanjenje? Wotewr so, zemja, a póžri mje! Najlěpšeho wšitkich ludźi sym jeho njepřećelam přepodał. Woni ći wumjetuja, zo sy so za krala Židow sčinił. Što je na tym? Moje kralestwo njeje z tutoho swěta. Jězus Nazaretski ma so křižować. Žiw je so stał. Hladaj Jězusa. Hladajće wšitcy. Bić so mi chce! Wótče, do twojeju ruku podam swojeho ducha. Dokonjane je. Ćěło tu hižo njeje, ale ruby leža hišće tu w rowje. Rabuni! Njedótkaj so mje, přetož njejsym hišće k Wótcej spěł.